Hun thứ 16, Chảu Yêsu chớ đaư ꞌTan ꞌcọ ngắm ꞌdệt ꞌpứng nả ꞌviạk đi ꞌpưa ꞌchoi ꞌcốn. ꞌTan báu đảy ꞌdệt phít, ꞌTan ꞌcọ báu ꞌmí ꞌquám phít săng sắc ꞌtưa. ꞌTan đảy au ꞌquám bók son khong Chảu ꞌPhạ ꞌmá ꞌchiến páo hảư ꞌcốn ꞌmướng ꞌlum ꞌhụ, bók hảư sau ꞌhặc ꞌpéng, kéng ꞌchưa ꞌphắng Chảu ꞌPhạ. Chảu Yêsu đảy cáo ꞌva, mết ꞌchu ꞌcốn pên ꞌcốn phít ꞌcốn báp. ꞌMí lai ꞌcốn báu é hảư ꞌcốn ứn ꞌva sau pên ꞌcốn phít ꞌcốn báp. Pên ꞌsướng ꞌnặn, chắng ꞌmí ꞌcốn ꞌchắng Chảu Yêsu pắt au ꞌTan, tặp ti ꞌva ꞌhại ꞌTan. Păn ꞌnặn ꞌTan ꞌnhắng báu chốm ꞌcháng săng hảư sau. Chảu Yêsu ꞌhụ cón ꞌlẹo ꞌva ꞌchí ꞌchọ thứ khổ khốn tặp ti ꞌpưa nả ꞌviạk ꞌTan ꞌmá ꞌchoi au ꞌcốn ꞌmướng ꞌlum ók khỏi sia ꞌpứng ꞌtáng phít. Hún thứ 17, Chảu Yêsu thứk au ꞌteng lếc ꞌtọ sáư ꞌvạy ꞌtếng ꞌmạy tháng khuên. Pang ꞌnặn khả ꞌcốn ꞌmí ꞌtội sau ꞌdệt ꞌsướng ꞌnị lo ꞌtan ới. Chảu Yêsu ꞌTan đảy cáo ꞌvạy ꞌva, ꞌTan đảy ꞌmá tai ꞌpưa tháy au báp ꞌsội khong ꞌcốn ꞌmướng ꞌlum. ꞌTan tai tang khỏi kéng tang ꞌtan ꞌcốn ứn máư. Thả ꞌtan ꞌnhóm nhẳn au ꞌva ꞌtan pên ꞌcốn ꞌmí báp, so hảư ꞌtan ꞌchưa ꞌphắng ꞌquám bók son khong Chảu Yêsu, ꞌTan ꞌchí dáng ꞌdóm báp ꞌsội khong ꞌtan hảư mết pay. ꞌTan phủ ꞌphắng khao đi Chảu ꞌPhạ ti ꞌhặc ꞌpéng, ꞌnhắng ꞌmí lai ꞌpi ꞌnọng báu ꞌhụ chắc cắp Chảu Yêsu, ꞌtan ꞌchí ngắm ꞌnéo đaư? Chảu ꞌPhạ chắng ꞌchí dáng ꞌdóm báp ꞌsội khong ꞌtan hảư mết pay sia ꞌsướng ꞌpi ꞌnọng ꞌcốn ứn. Hún thứ 18, Chảu Yêsu đảy tai dú ꞌtếng ꞌmạy tháng khuên, ꞌpứng ꞌcốn ꞌhặc ꞌTan kéng ꞌkhới ꞌchạư soi ꞌviạk khong ꞌTan đảy au ꞌTan pay ꞌmiện ꞌvạy cuông thẳm, ꞌlẹo au cỏn đán nháư kỉnh ꞌmá tăn pá thẳm ꞌvạy. Đảy sam ꞌmự lăng, ꞌnáng ꞌMaria pên phủ ꞌnhính cón ꞌnặn, ꞌnáng ꞌkhới ꞌchạư ꞌviạk Chảu Yêsu, ꞌnáng đảy ꞌpá au ꞌpi ꞌnọng pay dám bớng bón phăng Chảu Yêsu. ꞌMưa sau pay ꞌhọt bón phăng, báu hên ꞌTan ꞌlẹo, hên ꞌto sứ lam Chảu ꞌPhạ ꞌnăng dú bón ꞌnặn thả sau. Sứ lam khong Chảu ꞌPhạ đảy bók sau ꞌva, Chảu Yêsu ꞌTan pên ꞌcứn ꞌmá ꞌlẹo, ꞌTan báu dú ꞌnị ꞌlẹo. Sứ lam khong Chảu ꞌPhạ bók ꞌlẹo ꞌdiến biến pay sia. ꞌTan ꞌpi ꞌnọng ti ꞌhặc ꞌpéng khong Chảu ꞌPhạ, Chảu Yêsu khong ꞌháu ꞌTan ꞌnhắng báu ꞌhế tai, ꞌTan ꞌnhắng ꞌmí ꞌchua ꞌlới dú, ꞌTan hiếng ꞌphắng ꞌquám lé so khong ꞌháu dú, so hảư ꞌTan ꞌchoi dưa kéng ꞌcúm cuôm ꞌchua ꞌlới khong ꞌháu. Hún thứ 19, Chảu Yêsu đảy ꞌcứn ꞌmá ꞌlẹo, ꞌTan đảy ꞌmá ổ ꞌtố lai ꞌcốn. ꞌMí ꞌchái ꞌcốn ꞌnưng ꞌchư ꞌva Thôma, pên ꞌcốn ꞌchạư ꞌviạk chăm tin chăm ꞌmứ ꞌTan té cón, đảy ꞌvạu cắp ꞌTan ꞌva, Khỏi báu ꞌchưa ꞌTan lo, thả báu hên ꞌhọi ꞌteng lếc ꞌtọ sáư ꞌphá ꞌmứ khong ꞌTan, kéng khỏi ꞌcọ báu ꞌchưa ꞌva ꞌTan tai ꞌlẹo đảy ꞌcứn ꞌmá ꞌtẹ. Chảu Yêsu đảy bé ꞌphá ꞌmứ khong ꞌTan ók hảư Thôma bớng ꞌhọi ꞌteng lếc. Thôma hên chắng ꞌchưa ꞌva ꞌTan đảy pên ꞌcứn ꞌmá ꞌtẹ. Chảu Yêsu é hảư ꞌchu ꞌcốn ꞌchưa ꞌTan ꞌsướng điêu căn. Suốn ꞌtan ꞌlế pên ꞌnéo đaư? ꞌTan ꞌchưa kéng ꞌphắng ꞌquám Chảu Yêsu ꞌlẹo bó? ꞌTan phủ ꞌphắng khao đi Chảu ꞌPhạ ti ꞌhặc ꞌpéng, ꞌquám ꞌhặc khong Chảu ꞌPhạ ꞌmí tó phủ ꞌcốn ꞌmướng ꞌlum ꞌháu nháư luông ꞌtẹ ꞌná. Phủ ꞌcốn ꞌchí sáo ha ăn đaư ꞌmá tóp then công ơn khong Chảu ꞌPhạ báu đảy. Hún thứ 20, Chảu Yêsu pên ꞌcứn ꞌmá đảy 40 ꞌmự. ꞌTan au ꞌpứng ꞌcốn ꞌchạư chăm tin chăm ꞌmứ ꞌTan khửn pay ꞌtếng chom ꞌpú ꞌnưng. ꞌTan đảy bók cắp sau ꞌva ꞌTan ꞌchí ꞌcứn khửn ꞌmứa sú ꞌmướng ꞌphạ bôn nưa. Chảu Yêsu sắng hảư sau ók pay ꞌchiến páo hảư ꞌcốn ứn ꞌhụ ꞌva nả ꞌviạk ꞌTan thứk au ꞌteng lếc ꞌtọ sáư ꞌmứ tai ꞌtếng ꞌmạy tháng khuên ꞌpưa báp ꞌsội khong phủ ꞌcốn. Phaư ꞌchưa ꞌchí khói sia báp ꞌsội, ꞌcốn ꞌnặn ꞌchí đảy khửn pay dú cắp ꞌmướng ꞌphạ bôn nưa cắp ꞌTan. ເວົ້າແລ້ວຕ້ານຈຶ່ງບຽນຂຶ້ນເມືອສູ່ເມືອງຟ້າຕໍ່ໜ້າຫຼາຍຄົນ. ສອງຊື່ລາມຂອງເຈົ້າຟ້າໄດ້ເວົ້າກັບປຶງຄົນນັ້ນວ່າ ມີມື້ໜຶ່ງເຈົ້າເຢຊູຈິລົງມາຕ້ອນເອົາປຶງຄົນວາງມົກປົງໃຈເຊື່ອຕ້ານ. ເວົ້າແລ້ວສອງຊື່ລາມຂອງເຈົ້າຟ້າກໍຢ້ຽນບຽນໄປເສຍ. ຫົນທີ 21 ເຈົ້າເຢຊູຕາຍເທິງໄມ້ຖາງແຂວນນັ້ນ ຕ້ານບໍ່ແມ່ນຄົນຜິດ, ຕ້ານມາຕາຍເພື່ອໄຖ່ເອົາບາບໂຊ້ຍຂອງຄົນເຮົາໄປ. ຕ້ານຕາຍແລ້ວໄດ້ເປັນຄືນມາໃໝ່, ຕ້ານຊ່ອຍເຫຼືອປຶງຄົນເຊື່ອຟັງຄວາມບອກສອນຂອງຕ້ານ ໃຫ້ເຮົາບໍ່ປຶງວຽກຜິດຢູ່ກວງໃຈເຮົາ ໃຫ້ເຈົ້າເຢຊູຮູ້, ຕ້ານຈັ່ງຈິຍ່າງຍອມບາບໂຊ້ຍຂອງເຮົາໃຫ້ໝົດໄປເສຍ, ແລ້ວເຮົາຈັ່ງຈິໄດ້ໄປຢູ່ກັບເມືອງຟ້າບົນເໜືອກັບເຈົ້າຟ້າ. ຫົນທີ 22 ເຈົ້າເຢຊູໄດ້ກ່າວວ່າ ມີສອງເສັ້ນຕາງ, ເສັ້ນຕາງໜຶ່ງເປັນເສັ້ນຕາງກວ້າງ, ເສັ້ນຕາງໜຶ່ງເປັນເສັ້ນຕາງແຄບ. ຫຼາຍຄົນມັກຍ່າງໄປເສັ້ນຕາງກວ້າງ, ເສັ້ນຕາງກວ້າງເປັນເສັ້ນຕາງໄປຫາບ່ອນຫ້ຽວເລິກ ມີແປວໄຟໄໝ້ຮ້ອນຢູ່ ບໍ່ຮູ້ມອດສັກເທື່ອ. ບ່ອນນີ້ໄວ້ຟາດຜູ້ຄົນມີບາບໂຊ້ຍ. ຄົນໃດເຊື່ອຟັງຄວາມບອກສອນຂອງເຈົ້າຟ້າ ໃຫ້ຍ່າງອອກເສຍເສັ້ນຕາງກວ້າງໄປຫາເສັ້ນຕາງແຄບ, ເພື່ອວ່າເສັ້ນຕາງແຄບເປັນເສັ້ນຕາງໄປສູ່ບ່ອນຫຼ້າເຊື່ອງ ບໍ່ຮູ້ຕາຍ. ທ່ານຜູ້ຟັງຂ່າວດີເຈົ້າຟ້າທີ່ຮັກແພງ, ທ່ານໄດ້ວາງມົກປົງໃຈເຊື່ອແກ່ງຕ້ອນຮັບເອົາເຈົ້າເຢຊູແຕ່ມື້ນີ້ໄປແລ້ວ. ຖ້າເປັນເຊັ່ນນັ້ນ, ຂໍໃຫ້ທ່ານ ແລະ ຂໍຮອດເຈົ້າຟ້າຊ່ອຍເຫຼືອເຊື່ອງຫຼັງນີ້. ຂ້ອຍຂໍແລ້ວເຈົ້າຟ້າ, ຂ້ອຍເປັນຄົນມີບາບໂຊ້ຍ. ຂ້ອຍເຊື່ອເຈົ້າເຢຊູເປັນລູກຊາຍດຽວຂອງເຈົ້າຟ້າ. ທ່ານໄດ້ມາຕາຍໄຖ່ເອົາບາບໂຊ້ຍຂອງຂ້ອຍ. ຂໍເຈົ້າຟ້າຍ່າງຍອມປຶງວຽກຜິດຂອງຂ້ອຍໃຫ້ໝົດໄປເສຍ. ຂໍເຈົ້າຟ້າຊ່ອຍເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍເປັນຄົນດີ. ຂໍເຈົ້າຟ້າຄຸ້ມຄວາມຂ້ອຍ ແກ່ງຊົ່ວເຮືອນຂອງຂ້ອຍ. ຂໍໄດ້ຍ້ອນເຈົ້າເຢຊູຄຣິດ. ອາແມນ. ທ່ານເປັນຄົນນ້ຳໃສໃຈຊື່ຕໍ່ເຈົ້າຟ້າ, ມີຄວາມແລຂໍຮອດເຈົ້າເຢຊູ, ທ່ານກໍຈິເປັນລູກເຈົ້າຟ້າ, ເຈົ້າຟ້າກໍຈະເປັນອ້າຍຂອງທ່ານ.